Annabelle Marie i meyer etidyan lekol letid avanse SALS pour lannen pase. Annabelle i parmi sa pti pe plis ki 160 etidyan sa lenstitisyon pos-segonder ki ti resevwar zot sertifika pandan seremoni graduation Vandredi. Direkter par enterim sa lenstitisyon in dekrir sa seremoni konman en selebrasyon sikse avek 92% etidyan ki'n pas zot bann legzanmen. Sa ti dan prezans Vis-Prezidan Joseph Belmont, plizyer dirizan lopozisyon, bann paran, sponsors ek lezot envite. 562 etidyan sortan lekol letid A-Level in fer konbinezon trwa ou kat size parmi 14 ki computing, literatir Angle, zeografi, listwar, sosyolozi, biyolozi, chemistry, physics, matematik, Franse, economics, letid biznes, kontab e lar ek desen. Zot in rikord en to pas 92% dan zot bann legzanmen enternasyonal, senk parmi zot in ganny A pour tou zot size e 42 parmi zot in kalifye pour labours gouvernman. Prensipal par enterim sa lekol, Dokter Chirasri Sen Verma, ti adres zot avek bokou lazwa e lemosyon. Today is a happy and special occasion. It is the opportunity to acknowledge the hard work and success of the graduates. Sitting in their academic robes, they have reached the culmination of their school, and I, along with my colleagues, are proud to be a part of this ceremony to share with you the joy and also perhaps the relief of a job well done. Today is the celebration of success. May you always lead by example, work hard and play straight. Congratulations. Together, we are ready for the future. 12 etidyan ki'n fer pli byen pour sak size ti ganny rekonpanse. Premye pour ganny apele ti Nadine Woodcock, meyer pour art e design. Terry Ann Gendron Zakani, li in meyer pour de size lasyans, chemistry ek physics. Parmi son bann pri se en shield ki'n gannyen avek Liniversite Medsin, USM, ki baze Anse Royale. Tandis ki pour accounting ouswa kontabilite, personn pa'n satisfer kriter pour meyer etidyan. Ti osi annan bann pri pour lekselans akademik ki'n ganny donnen a sa senk etidyan ki'n ganny A pour tou zot size. Sa i Annabelle Marie, meyer etidyan biyolozi, ki'n osi etidye trwa lezot size, chemistry, maths ek Franse. Antoine Pierre-Louis pour physics, chemistry ek maths. Lorraine Stravens, meyer etidyan literatir Angle, ki'n osi etidye zeografi ek Franse. Tyrian Gendron Zakani, ki apard son de size lasyans, in osi fer maths. E Marcus Bell, meyer etidyan matematik, ki'n osi fer kat size, enkli trwa size lasyans. Marcus pa dan pei e son bann pri ti kolekte par son papa. Dan sa group, se Lorraine Stravens ki'n kalifye pour en labours Franse, en pri ki ti ganny prezante avek par Anbasader Lafrans pour Sesel, Msye Jean-Philippe Delacroix. Pri pour lekselans akademik in al pour Marcus Bell, ki'n resevwar lakoup Minis Ledikasyon, en meday lor prezante par Lasosyasyon Lanmitye Lenn Sesel ek en pri larzan. Me etidyan ki'n rakle pri pli prestizye ki lakoup Prezidan Larepiblik, se Annabelle Marie, ki'n ganny rekonnet pour son lekselans akademik, son partisipasyon o nivo lekol e o nivo nasyonal, e son konportman egzanpler. Se Vis-Prezidan Joseph Belmont ki ti prezant li avek lakoup, in osi resevwar en laptop, larzan, en tiket ale-retour Joburg ou Singapour, sponsor par Air Seychelles, ek en sertifika. Mon'n partisip bokou kot lekol. Mon'n ganny bokou sipor avek bann mis, ek mon paran, mon manman ek mon tantin espesyalman. Zot in ed mwan pour fer bokou keksoz ki annan pour fer avek lekol. Parey mon ti dan Students' Council, mon'n partisip en pe dan bann konpetisyon. Petet sa ki'n fer zot anvi donn mwan sa pri ozordi. I annan dimoun ki ti dir petet mon a gannyen, be mon'n toultan dir zot non, akoz mon'n war bann lezot manrmay osi pe travay e partisipe zot osi. Be mon kontan ozordi mon gannyen. En pe soke tou. I en loner pour mwan ek mon fanmir osi. Annabelle, ki reste Anse Etoile, i osi tre aktiv dan parwas Saint Antoine kot i zwe lorg pandan lanmes. Son rev se pour li vin en pedyat oubyen spesyalis zanfan. Aktyelman i pe fer work attachment dan lopital Victoria ziska ki son labours i pare. E i pa ankor konnen kote i pe al fer son letid. I dernyen dan en fanmir trwa zanfan e i pe reste zis avek son manman, Madanm Hélène Piram. Mon manman toultan i dir mwan mon pa donn ase letan mon letid, toultan mon pe fer keksoz kot legliz ouswa kot lekol. Be mon'n arive fer li, avek lagras Bondye sirtou, mon'n arive fer li. A level pa fasil ditou. And i pa en letan pour zwe. Fodre ou konsantre dan A level. Letan ou pou vini, ou pou kapab dekouraze o konmansman akoz ou war konmsi ou pe mal fer konpare avek mannyer ou ti fer IGCSE. Me pa dekouraze, kontrer la letan ou war li i pe vin difisil la, la atak li ek tou lafors. Ekout tou konsey ki ou gannyen, kot paran, kot miss, apre konsantre. Annabelle, i toultan fer mwan fyer li, en. Mon'n toultan happy avek son bann result depi primary ziska la fini, toultan donn mwan bann bon, bon result menm. E i en zanfan ki ou pa zanmen ganny okenn problenm, i serye, sa ki ler i le fer son, sa ki dir i anvi fer, i fer byen toultan. E i donn mwan toultan sa lafyerte pour mwan toultan kontinyen siport li. Mon donn li sipor moral, nou toultan koz ansanm. Eski lafen zot letid A level i vreman vedir en tanpet ki'n kalmi pour sa 160 zenn adilt ki aprezan pe al pran lezot loportinite, swa pour al kontinyen zot letid dan lezot lenstitisyon pos-segonder, letid pli o nivo dan liniversite, swa Sesel ou aletranze, oubyen pour al anbark lo zot karyer dan lemonn travay?